Saltham romwi nai je chini hathai kotoro hai khe ba Bormura o je onoson je dabi no twi nai je strike wnglaimani hunger strike. Hingke je abo hunger strike chwng miyaphro je boni effect busu jora twi je miyaphro o saphro no je bubagra thangkha je Delhi o, Delhi thangnai kok rok salai borokni agreement rok wnglaikha. Hingke agreement o khaithani o chwng aro nukha chini borom gwnang ba chini bubagra thangkha. Ar jaga chini sir Bijoy Rangkhol thangkha. Ar jaga chini LOP ni sir Animesh bo thangkha agreement o. Hingke tabuk o agreement o tamo tamo no twi nai je agreement khlaijakha. Abono twi nini busu jora twi nini saimanma tong sir, abono twi kisa aswk nwng bai salaina muchung. Belai khe hambai tei bari khe khakchangmo yapharo nirokno. Twmani hinkhe o sarwi tak 4:30 o jorao tini ani o channel je oro chini thinang, hasteni khorang o channel duita ba tei kaisa channel chwng oro mango. Belai khe hambai nirokno lamsogo tei ang ani khaphurma hamjakmani rokno bo yapharo. Twmani ma yaphar hwnmale omo bukhukni baiya bwkhani hamjakma yapharo. Abo ekta matro karon naharmungno twiwi je chini Tripura ha chwng equally chwng development je tongthoklaima, khakchanglaima abo baksa wnglaiyani aphuru se chini Tripura ha-o a khakchangmung ba santi sompriti aphuru achainaini bangwi ang o message no, o barta no ang barongbar roi tongo. Khe tabuk belai khe hambai je chini o channel ni madhyome ano tini interview ba tak question puila o songjakmani abo songmung wngkha je thangnai 28 of this, tini to March wngkha, February month o 28 tarik month, 28 tarik February ni theke jeta chini first unto death thwiya sak jorao je ok bukcha tongwi bubagrani abo kuno omo ya do Tipra Mothani ya, bubagrani Tiprasarokni demand, thangsani demand, abono twiwi je khlaimani chobao ba movement no bubagrani je demand, je boni specific demand, je boni je imang, abo tini kubui sokphaima, kubui wngwi sokphaimani chwng nukha. Miya phruno bo chwngno sahorkha, ani oro bo message phaio, jotoni oro message phaio je omo bo bai kaham khe omo tongnai rok message phai thango, teisa close khe tongnai rok message phai thango. Facebook ni madhyome masa khoroksa khoroksa khe samaya. Abo bo roi rok phro chwng sai makha, tomorrow hinwi swikha khe, yes, we have done it. Thaisa se suio, sometimes idioms tongo chini, bagdhara hin Bangla bai hongo, bije beral hongo, nini mit mite soitan hongo, abono kwbangma no chwng kokthai bujui mano, abo thik omo hai, tomorrow hinkhe chwng aro describe le chwng bujui nakha je, yes, we have done it, not Bubagra have done it, we have done it, but under the shades of Bubagra, Bubagrani saklom twi chwng Tiprasa rok khlai makha. Bubagra jephru bono kok thaisa sao, thangsani bising si abo twma BJP, twma CPM, twma Congress, twma Motha, jotoni bising twi Bubagra thangsano twi phaikha. Aboni bangwi tabuk khe je mamani je accord sign wngmani abo chini in presence of our, abono khe hongo, nini, amoni Central ni je Home Affairs ba Union Minister of, amo, nini Home Affairs do, abo wngkha chini Shri Amit Shah ji, borok nang chwngno accord sign khlaiwi in presence of chini Honorable CM Doctor Manik Saha, boni presence o Government of India, Government of Tripura and Tipra, Tipra je chini bubagra, bini loge o chini borok nang LOP, Leader of Opposition Party, Shri Animesh Sir song borokni presence o o accord no sign khlai lai kha. Aro jaga tongmani khe omo si tini, let me speak this in English. Abo wngkha land rights, nini abo accord aro sign wngkha, nini aro o economic Accord aro bo economic development teibo economic no bari rwani yang tongmani finance je direct funding rok phainai kha taro bisingo khe. Same as that, chini history, chini culture, chini identity, chini language, abo jotono aro manjak sinai. Political jeta aro enhancement, abo chwng kwbangma no man songo hai si kok khe. Belai khe hambai. Hwnkhe sir, tabok je oro je accord soi rwlaimani jaga go, chini land rights rok, chini political rights rok, tei chini economic rok, akorokno nukha. Hwnkhe oro tei kisa public rokni khugo eba tongkosong rokni khugo kisa kok kasamani tongo. Chini Tipra Mothani main agenda chini Greater Tipraland si. Hwnkhe o Greater Tipraland rok twmani bangwi oro swijakliya. O kok rokno kisa tongkosong lukurok ni khugo kok kasai tong. Sir, bono le bahai khe nwng kok sa? Belai khe khakchang kha. O question no khe ang jephru phano songjaknai sio. Abo ang simiya. Chini jotto abo nini tak different party, abo nini Tripura ha wngthok, chini haste ha wngthok, ba nini ayang ha kotor wngthok, joto nini party member tongnai rok, leaders tongnai rok, borok jephru phano ready ma tongnai. Eba ready ma tongnai je media no face khlai phuru bahai khe borok, borokni bwskango kok sawi borokno omo roi rohormanai nwng jeta clarity, jeta clarification, jeta clearance roi rohormanai abo hai khe. Tini haini bagwi ang sanai, o songmungo je chini Greater Tipraland no twi chwng Tipra Mothani puilani simi je chini specific demand hosinai, chini core demand abono. The Greater Tipraland, no doubt that this is the specific and the core demand of Tipra Motha. That means chini omo since 2021 o chwng chini omo ADC election chwng omo khlai phaio. Bonsai swkang chwng jokhon mono chingo, aphuru chini demand mono twino chwng himwi phailaijago chini choba Tipra Motha rokni. O jagao ang sanai, result of 100%, but I would think and I would declare here that it is equal to that 100% the Greater Tipraland. Tani hinkhe Greater Tipraland khe chwng twma wngnai, chwng je chini ham tabuk chini TTAADC elakani ayotni baire tongkho, abono sano chwng khop songnai, bo hai se Greater Tipraland. Kintu tini chwng bono maya kho bono chini je economic je power, je economic je chini oro financially je chwng weakness tongmani, chwng ADC o chini employee rokno je omo nini salary rwani, chwng 3 tarik, 4 tarik lo hachalma 10 tarik rok thangjak waisa waisa. Belai kabani jora chwng muktwi ma khe khlaikha thangnai maso bo employee rok ang bai kok salaijak. Bo hai jora o tini financial chini oro o boni development no chwng more power makha, political ni more power makha. Nini abo simiya, nini tini chini history, chini culture, chini language chwng jotono ta khe chwng nini chini muchuktwi chwng khlai makha. Aboni bangwi ang sao tini Greater Tipraland, but no doubt it may be continue nor it may not be continue. It will goes to our supreme, the chief of our Tipra Motha Party, our honorable, our kind-hearted Bubagra, who is, I will give him the next name, that is a savior of this Tipra ha. Not only a Tipra ha, for the Northeastern region even. Northeastern region ni bagwi bo Bubagra wngkha savior, trankorta hai si bo. Joto Nagaland, Meghalaya bono tini bo bai communicate khlaima tonglaijago. Belai khe hambai, omono kok khe. Khe sir, tai kaisa songmung, oro songmung tongnai nini thani. Oro je tabuk Bubagra je bwskango je election, hakhe Lok Sabha, je Lok Sabha naki bo tabuk vote bachanai, obo hai kuno planning de? Na nini opinion bo ma hai? Belai khe hambai. Tak kok to Bubagrani bagwi se songjago. Khe Bubagrani bagwi songjak kha khe chini maya gwnang, chini borom gwnang, borom to nwng ang rok khe se borom manjago. Bubagra tani borom manba? Bubagra tini bo je 100% bo twi phainai hi thangwi phano bo porikha roijakha. But bo 99% twi phaikha ang hwnjago tini o. Tak chwng omo je mama bai chwng kwbangma samung khlai lai makha. Chwng jodi se kebeng laiya hinkhe, haini bagwino bo sakha tang si keno karwi ya, jotono na songwi se khlainai. Borok nang chini Sir Sukla Charan Nuatia loge loge tonglaijago. Chini Sir Bikash Debbarma bo thangkha. Belai khe hambai, ang aswk khatungo. Twmani aro kwchak kuphur kosom hi nailailiya. Joto se Tiprasa thangsa hai se thanglaimani ang belai kha khakchangkha. Tabuk question tomo si je bubagra yani chini, tak chini Tipra Mothani chief boni tak bwskango tak oro chini bwskang Lok Sabha ni je omo election abo tak tini to third le na, tini third, tomorrow maybe declare phano rwmao ba nini 12 theke 15 tarik bisingo phano wngmao. Hinkhe most probably declaration wng thangkha hinkhe chini Poschim Ason ni bai to already si thangkha, jotono sikha bumung sayogo. Chini former Chief Minister, chini BJP government phaiphuruni bono makha, bono bo ang congratulations rwo. Chini yang salka o ni bagwi khe je swba wngnai, swba wngya, abo chini Government of Tripura, chini Tipra Mothani chief, boro achuk laiwi, including our LOP, chini borom gwnang Sir Animesh Debbarma, boro achuk laiwi kok salainai, borok decision nanai that who is a keen person to be the right one to become an MP of Tripura state in these two seats. Abo borokno decide khlainai hai se. Achugwi kok salaiwi. Aphano no doubt chini bubagra wngthung ba jeno phongthung, ani wish, ani congratulations khe omo se, ani omo khe, ani message khe omo se, whoever becomes an MP in future have to bring the equality development and have to keep an eye on both the sides, those hilly, it may be a hilly areas nor it may be a plain areas. No any differentiate should be seen in the development of Tripura's areas, the entire areas of this Tripura. In every nook and corner, the development has to be seen equally so that peace and harmony would last forever in this Tripura. Thank you so much. Sir, ni tani taibo sini sumung tongnai. Je Greater Tipraland, je o thangnai o je agreement o. Greater Tipraland mankha hinwi de signature laimani ba hai khe ba agreement khlai laimani. Je sini Tripura haste o to Greater Tipraland mankha hinwi social media o kwbangma dal bidal no viral wngnai tongkha. Hingkhe tamo nini thani le bomo hai je Greater Tipraland ki mansokha, abo hai de wansok sinai. Tabuk khe ang omoni khe ang sasinai. Please, social media ni kogo chwng nahor kha hinkhe, ang Noren tini oro ani nok yang o omo pillar o pala, chini kok bai khe pala ni yang busuni si, yang busuni nai kha hinkhe, oro kami o je tongnai rok, oro para o je tongnai rok, borok sigo je Noren omo bophro nok tangmani, o gari twma bai paimani ba bahai khe paimani ba gari ni dam busuk jotono sijao. But thangnai ang orono saja siyano joto siwo ano, Tipra Mothani borok bo siwo, joto siwo ang, chini amo Tipra Mothani ang founder wngwi, ang khoroksa founder ni bisingo ang saichung founder ya. Aro bubagrani loge o boni yagra yaksini chwngbo oro South Santir Bazar ni wngwi, oro constituency ni wngwi ang bo khoroksa dongjano. Ang aro chief election agent ni wngwi tangjakha. Er pore ano oro omo chongjakjakha, omo education ni oroni omo chairperson hinwi chini omo South Zone ni oroni. Aroni wngwi chwng ang jokhon samung khlai tongjao, ang tangjakha. Er pore ang last assembly election o khe ang salsa chini borok no MLA Sir Pramod Reang bai ang tongjakha. Ang bono naisreya. Mokol kholok ang tak phano bono nuhu. But ang bophro naisrenai ani ama phano wngthung, ani baba phano wngthung, ani dada phano wngthung, jeno phano wngthung, ani bwsa phano wngthung. Ang aphuru bophro naisrenai ba naisre wi bai sotru, chirodinni sotru ya. Abo sarsani bangwi ani ideology bai boni ideology mililai yangjakha, hain bangwi okhai phaijakha. But I'm not against of our honorable Sir Doctor Manik Saha nor Sir Biplab Deb. I'm very familiar to you. I love you all. I appreciate you all. I would like to thank you lots to our honorable CM, the present CM, Sir Doctor Manik Saha, because it is only because of your appreciation, your support, and our Sir Amit Shah and our Bubagra. Khoroktham ni bising combinedly today the accord was signed yesterday or previous day. Aboni bagwi tini the Tiprasas, the indigenous people of Tripura are all happy, they are in pride today. Omo khe haini bagwi ang sao, tini social media o je swinai rok to, borok to swinai no, twmani mobile khan, mobile to jotoni yago tongjak tini independently. Borok complete liberty o tong je, Whatever I wish, whatever you wish, nwng je muchukmani nwng swima aro nini muchuktwi nwng swi thangkha. Nwng sitwi twi phano borok swilaijak, ako hai khe bahai khe nwng khoroksa bai khoroksa no khiklai lai mane. Aboni bagwi swilaijakmani si Greater Tipraland, abo obviously ang abono deny khlai maya. I cannot deny by that. It was our demand since from the very beginning. Haphano tini chwng je samani bisingo phano nini, even nini family o nini ama baba no sase nwng, "Ama, ano rang 20 taka rohorgra di," hwnkhe, "20 taka ya, nini oro 10 taka se tongo," hinwi roi rohorjak jago. But ang omono no sajao, please, je sanai, je kebingnai rok, abo je wngmani no nini ani bangwi hamkha hinwi yachak lai di. In future je hongwi tongnai jodi se nwng nini oro phang tongjak kha hwnkhe nwng aphuru o nwng nini je mama jora nwng twi phai di. Phiya bubagrani je khlaimani tini bo khlaijak kha, abo ang hwngo 99.9% no bubagra success khlai twi phaikha, but it is equal to that Greater Tipraland. Thank you. Hwnkhe sir, tei kaisa swngmung, bwskangni Lok Sabha go Tipra Mothani wngwi je tabok election o batai khang hwnkhlai BJP bai miligwi de batai, election bachanai, nakhe BJP ni birudhe de bachajaknai, bono le bahai public rokno sir nwng kisa sana muchungo. Belai khe hambai. Chini haste ha o, chini Tripura rajyo o ang nai naimani khe khub sokriyo party hinkhe kisa add ma khlai sinai, but recall pho ma khlai sinai. Abo khe history se wngkha. Last 25 years continuously kaisa party raj khlai thangkha. Aboni swkango borok another 10 bochor borok raj khlai phikha. Hinkhe combinedly means collectively naikha hinkhe 35 years borok khub sokriyo aphuruni jorao. Tini o khe borokni o Tiprasa dopha bai yang Tipra hani haste hani joto plain areas, hilly areas ni borok joto miliwi omo wngliya hi borokno twma hwnai norlaikha. Erase khlaiwi huwi tini kwtal chapter khulok laikha, since 2018 chini Tripura ha o BJP government no twi phaikha, BJP party no twi phaikha, hai khe government achuk laikha. Honorably, since last 2018, jokhon BJP haste ha o tini amo rule khlai phaikha, o jorao tini last 5 years o je khlaimani aphro kisa nini ba ang je bujimani o kom bes kisa unnoti ba nini samung khlaithani nukjakha, mane shortage nukjakha. Ikhe tini omo last assembly election ni poro rapidly borok samung khlaikha. No doubt, ang bo nugo no. Even ang omo no ang jekhe bo sanai tong nirok songya phosi, taphano songle songya kono. Tak nirok phaiphro o media channel rok, ani takhuk rok, ani buphai nirok nugwi phaikhna school nok tak tangjak tongo. Belai khe hambai chini borom no Sir Pramod no, bo nonglaima o, boni oro bo hai phang tongo. But o school ni parong phaikha jeta kaham no ang kaham wngo, school twi sai twi phaijakha, school je ang chwng abo class 9 porai tongphuru omono demand khlailaimani, tala bondo khlailaimani, oro tak naikha hinkhe je nainai rok ani classmates rok tongnai, ang Bangla medium bo poraijakha ba, English medium no khai haino hai ang English medium thangphimani se. Ang aro o tala aphuru khe aphuruni jorao 120 taka, tini 350 de buchung kha o leng tala kotorma. Bono chwng twi lock khlailaijago, omono oro ang ma sanai, education is my religion, I must say. Education is my passion. Education is my pride. And no doubt that in future, if I get the opportunities to grow something, that is an education and the sports and games. These are the two things that what I have to grow in my life. Abo si, ang o kainwi no ang pharwi ang ani life o swmai tangwi ang loge najao hai se, samung tangni naijao hai se ani nahormung. O jaga o bo school twi sai rwjakha. Belai khe hambai Sir Pramod no. Belai khe hambai. You may be in your place, I'm in my place. But you have done well for that. I thank you a lot. But takhe kok saja sio no sanai clearly. Chini a school ni parong phai kainka chwng aro nugo, omo kok khnathokya phungnai. But for me, ang khe wansuk it is legal and amo sani kok no. Nirok phaiphro chok dukan kaisa nukjakhna. Ang social media teibo sao, daily sao ani omo kaisa dhormo nongthangjakha. Bobo bwkha tatwi jathong. bo bono norjama khe hamjaknai. Aphuru bo sao oro ani nogo salaijak, he was there to remove it. Bo omono aroni uproot khlaithai tongjakmani ang bai kok salaijak. Bo khlaijaliya, ang belai dukho nangjago sir, honorable sir nono dukho nangjago, abono nordi. Hwnkhe bo par wngkha hwnkhe haino hai health center kaisa tongjago, ADC ni hospital. Omono jotoni bagwi se ang je kok sa tongmani, jodi chini omono chajak ya hwnkhe chok dukan tei yang line khe khlai rok phaijadi, angni koimung khe bo se. Hwnkhe yang chini Riyang rok khe, Riyang ba tei chini Tiprasa dopha rok khe bisingo chok phalwi chalaijago. Ang khe hwngo bono, bono bo license rwi rwdi, local ni chok no license rwui borok phalwi bo bepha chathung. Twmani khe nini aro o se nini bilaiti mot, nini o je chok kwchak se jodi se license mai tongkha khe chini local no bo rwi rwdi, thwiya ble nong tongbai jago. Hor sal daily no bwsa bwtwi chelai mani nong tongbai hwnkhe rwi laijadi. Abono ang samani se, omo khe kok khnathokya bo sok khna kisa. Phiya kok sajaknai kok si, takhukrok bukhukrok ang nono khulumjago. Omo haini chwng hachal tongma khe se chwng yoknai Tiprasa rok. Aboni bagwi se ang bono sajago. Tiprasa ya, not even a Tiprasa, even those people. If you do think that this is wrong thing, then please remove it from here. Uproot it. Omono oroni buphang phuisa ma hai khe phui khibi rwlai di hai se kok hai khe nirok je jaga pho twi thang di. Omono ani koimung ja. But songmani lomo si tini chini last 2018 ni simi jokhon chini oro haste hago chini BJP government phaikha. BJP government, no doubt, in compared to that, nini taisi samani 25 years je lagatar chai thangnai rokni saile tini ang nukjago, kok bo samao. Chwng independent tong chini oro, chini oro complete liberty tongo, chwng sahos tong kok sani samao chwngno. But nini age ole kok sani bachakha khe nwng bwdam saklai nwng ma thwinai clear se. Kwrwi kha doctor kaham oro. Hinkhe o jorao ang samani khe omo chini haste hao jokhon nini development nai phaikha hinkhe chini road side o chini rapidly growth wngma nugo. Hinkhe hilly areas o khe khlaijaya kho, boni bangsa daily message rwo chini Government of India, chini Government of Tripura je tongnaino jokhon nini yago phangsing tongo aphuru no khlai narwkdi. Khe same thing tini bubagra masa jokhon kok tisawi bar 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 bo kosto khlaijakha. Bo chirikhokha, Tiprasa rokni bagwi chirikhokjakha. Chwng bubagra ni bisingtwi tini yokjakha, yoklaijakha. But aro bo central government jokhon khakchangwi bo borok jokhon omo wngjakha, kaisa politics o ang bujimani borok jorano naio. Rohorni muchuk tongpho je borok jora naio. Omo tak omo ang BJP no kuno borokni omo, ang borokni omono bo saya. But tini jora sok phaikha hi election muhurte o khe roi rok khnai pho ang kha kao. Hinkhe bubagra to jeni bo mai mui chaya, kosto manjakha, belai kosto manjakha bo je fasting tongmani belai kosto wngjakha. Hinkhe o kosto mamani bubagra je boni phol kebengnai tongjak oro aswk khe hwnjakjakha bubagrano je bubagra gorib wngkha, bikhra rakha, lama o thangwi bo mai chayai kochogwi, achogwi ma tongjakha. A hwnai borokno khe ang khe hai hwnjajago. Please, nwng nini sakno ta sraijadi, please. Nwng sak sakno ta sraidi. Nwng je hai khe sanai borok, nwng borokno ta naisredi. Sraimung nangjano. Nwng borokno phiyokdi, borokno chubadi. Nwngno naisre pho se bono nwng hamjakdi. Aphuru nwng hamjakma mannai. Borok haino haino no thang kwbagwi nai nai hai se. Nwng bono kisa srwngjadi. Nwng boni chapter nwng porimani o kwrwi wng tongkha khe, nwng kisa buino nini sai kusu pongthung, nini okra phano wngthung. Nwng kisa borokni loge himjadi, ba nwng thangmaya khe bono nwng kisa nahui pho tongjadi, hai khe nwng srwngwi najadi, please. Nini omo khoti wnglak, ang bo jemon hai, nwng bo jemon hai, obo bo hai, aphuru se nwng sakno nwng tisajakmani. Belai khe hambai. Hwnkhe sir, tei kaisa nini thani sina thangnai je tabuk je movement thanglaimani je chini tabuk Tipra Motha. Ta borokno 6 month hai khe ba 6 mas ni bagwi borokno choba khaina bagwi eba lahar kasonani strike khainani abo hai mwthakjagwi tongo hwnwi je nukmani agreement o je. Hwnkhe abo busu jora tei kubui je tabuk norok party khaina thangkhe strike toma khainai, hoito ba chwng tamo sanai, election jehetu bwskang, hwnkhe visit bo ma khlainai. Hwnkhe norok tabuk norok thani busuk jora tei pressure wngnai ba effect phainai abo? Sorry. Kuchukma ba ang tini, sorry bo chaya. Ang longkha. Hai bai, hai bai ang hathai kotor thangmani tongmani thangmaliya. Belai khe longjak. Chwraini bo khna exam tongjak khe ta khe kok khe aisi je sungjakmani kok ang abono no uttor bo rwjanai. Chini Tripura ha-o ta khaino hai lai thangjak itihas khulok jasinai. TTDC chwng Tripura ha-o jokhon mao ang chwrai rogo lo aswk sinai yana dukho kosto manai sabo sikungnai hwnkhe government employee khlai tongnai rok state o je khlai tongnai rok borok ni oro pura sijao. Borok ni oro je pain, what actually is that pain call abo oro tong borok sigo. Chwng borok si kosto manma sigo do bank o tongnai rok busu kosto man bo sigo. Sabo kosto rojak sabo rojaya borok sijao. Abo nirok jokhon borok bai kwrwnglainai aphuru se sijanai. Sudu employee rok khai pho jesuk kosto mai tong pho do kok ba Santir Bazar kosto rojak kha o oro tong phro posting phro. Borok ayang bai khoroksa MLA minister ni asirbad bai borok jokhon stay, sorry, release mangwi borokni jaga jaga ma thangnai. Aphuru khe borok khai phano kosto mamano pogwi, o sir no twi phai wng thangjao. Omo kaisa rajniti no omo do, je kono party ni ang kaisa party ni omo sajaya. Hinkhe tini ang rajniti ko chwrai khosi do ang chwrai si. Hapho ang o sasani bisingo no ang habu hapkha, oro thang, oro thang bo ang kwbangma subject porijak hai se. Nirok buji khna bo subject tongma no ho. Ang kaitham chapter, kaitham stream nawi ang hai se pairwi paikha hai se. Hinkhe o jorao ang bo kisa kisa mwnwi muchuk jago waisa waisu. Stream kaitham nawi ang, English honours, nini history honours, nini tei kaisa nini science, sorry, physics honours hinwi mai khe ang kaitham honours nawi le ang pass khlaijak hai se rajniti go. Hinkhe o jorao ang sanai o jagao tini jeta tak songjakmani omono khe ang khe hai se wngsanai. Chini Tripura ha-o je kono ekta jokhon sani thangkha hinkhe, nini demand khlaini thangkha hinkhe, abo kono tongthogwi sanlaimani ya do, please. Tani khe I have seen a girl who was a cricketer of Tripura. Abo Ayang Tiriang hi twinani ni khoroksa bukhukjwk bo thwi thangjakha. Kwrwi kha, today she is no more. Moni Shankar Murasing tabuk thong tongo. He is alive still. Tini jora bo tak living si bo. Bo aswk kabiliyat, bo kabiliyat wng twi twi no bo tini IPL o bono omo khlaijak jaliya. Boni batting si choli liya. Nischoi bono batting khlai bono aro twi keroi twi lang kha khe, I will give you assurance, I'm giving you confidence that he will hit three sixes and four fours. Na, sorry, three sixes and three fours in an over. Kaitham char, kaitham soi bo togwi rohonai. Aphro bo biyang jaga ma yangnai. Omo wngkha Moni Shankar Murasing. Tiprasa, Tripura hani bwsa. Bo hai wng tei tei chwng chance ma yango, chwng opportunities ma yango. Chini Tripura ha wng thung, chini India ha wng thung. Boni bangwi se chwng chini, omoni bangwi chwng chini rights, chini jeta chwng man, chini manthai, chini odhikar no chwng ma sanlai jago. Kintu o manthai no jokhon sani thangkha hinkhe chwng tola o tongwi sanma ya hai khe kirima tong jago. Ano no khana bwlai ni rok naijak ani chehra. Hai khe ma tong lai jago. Ang bo sarak ya. Ang ani mokol baithang nukjakha, sakhe chaya wngnai. Jokhon khoroksa takhuknwi phone sinai, takhuknwi, abo clear sasinai. Jokhon khoroksa borok samphaio, ani oro mondir nango hi, abo direct no roi rohorjak jago. 5 lakh nang, 6 lakh nang roi rohorjak jago. Khoroksa lama kwrwi chini yang lama kisa khlailai janai. Manjaya. Watwi jorao khe bai kochogwi khetogo klaiwi, yang bai yang kheto klai jago, borok klai lai jago. Nirok bono thangwi nai lai di, nirok nuknai, nirok mokol baithang nuk lai janai. Kintu omo ang aphuru jorao o je khoroksa okra wngwi nang ma songjakha, nwng ba sir buini pressure o de tongja, bui bai nono dagijak tongja, kiri de ma tongja mane. Bo soyong sajao ano, please, don't mind. Nwng to buchi tongo, subono ingit khlai khai, nai tong khai, ani omo channel nuk khai khe, live wng khai khe to live o nukruknai, ba ulo nai khai khe ulo nuknai. Bwkha ta twi jadi, please. Nwng khoroksa bai omo khlaijak tong khai khe, abo hinkhe nwng bachai phai jadi, please. Nini oro phan tongo, nwngno borok hamjaknai tong jao. Bachai phai di, nwngno haino hai, je nwngno hamjaknai, phan rwnai ba borok phano nwngno ani phina haiya kho, haiya kho hi. Hai khe samung khlai di, hakhe samung khlai jadi, please. Chwng khoroksani ke bai bo chwng tolao tongwi samung khlai ma glak. Ang sa se samung khlainai, if they really give me a complete power to develop my own local, my own people, abo sudu hill areas ya, even in plain areas, I will do that. Bo si kok khe. Haini bagwi bwkha no chwng kha kuphur bai chwng equally chwng development ma khlainai, aphuru se shanti sompriti tokhonai bojai thakbe, abo se kok khe, aphuru se phainai. Ang omono barongbar sao, ekadik bar ang sao je tokhon shanti sompriti dekha debe. Abono ang bar bar sajao. Hinkhe haini bagwi chini Tiprasa rokno ang jephru bo koijao, bulai ani, toklai ani buino ta swrwngdi, buini culture se abo. Buini culture, lama kasungwi bikha sani abo buini culture. Chwng chini phan bai chwng je kuno khlailai ani chwng khlailainai. Abo chwng bo chini pocket o tongkha khe khlainai, manya khe chwng haino achugwino chwng klai chugwi thwilaijanai. Bo se chini pholani samung phan, samung tangmung khe bo se chini. Belai khe hambai. Tei se ayang twi Reang ni kok khe hai se bo khoroksa emon gorib ja, nirok thanglai jadi, bo tei haino chubalai di, bo tei haini kokno nirok tisalai jadi. Nogo aswk gorib, rubber kwrwi, kheto kwrwi, omo nok khungsa tongjago, nok le khungsa bolo malaijak kha, ang clear no sanai talar saya. Abono mamani borok pailai jakmaya kho, twmani khe gorib le, aswk gorib. Ang songkha rang kisa mungsa sara khe pai thangjak kha. Hinkhe a jorao je o ayang twi Reang suicide khlainai, bo lachijagwi bo thwijakmani no, rang bo buini loge buile aswk thangnai rok majak hinkhe bupha bo chok clear no sanai, bupha chok nungnai bo, hakhe dukho kosto wngwi bo thwijak kha. Hinkhe aro bisingo, boni omo ration card naimale APL. Tei twma sanai takhukrok, o channel ni bisingtwi sao, abono se nailaijadi. Chwng MLA, minister wngwi lab kwrwi. Ang Noren tini bwskango ang MDC, orono sasinai MDC, ani, nini, twma hwnai nini EM, nini MLA minister, chwng bo haini joggo ya. Chwng oro grassroot level o tongwi chwng aram khe chini kwrwi rok, bikhra rok bai yagra yaksi tongnai rok chwng chubai tongani. Boni bagwi se chwng joggo. Chwng boni borok jasi, chwng yang kuchuk thangnaini borok ya. Chwng boni bagwi joggo ya. Dopha se chwngno joggo bo khlainai. Dopha se chwngno khuktwi bo musunai. Omo hai khe himwi tongnai rokno. Haini bagwi nini rang ri, nini nok chukma, nini gari kotorma, abo bai chwng thangmaya takhukrok. Chwng borokni hamjakma se abo se hamari kotor. Chwng mondir nini matabari thang khulumma baiya, chwng girjao thangwi surima baiya, chwng mosjido thangwi namaz porima baiya. Belai khe hambai nirok media channel no. Je miya phoro hor simino je agreement o je baji photka soklaikha. Abo kwbangma jaga no abo hai baji rok soklaikha. Hinkhe plus tei kaisa aro jaga no add khlai sinai je chwng o Greater Tipraland bai de chwng mwthangjak sinai chini dopha, bomo haini wansok nini wansokmung. Belai khe hambai. Nirok bo question khlai tongbai khna, ano songjak jamani Greater Tipraland bai de chwng ba o chini dopha ba yoklai jasinai. Chwng chini yokma, je yokjak, chini yok, tma hwnsinai, chwng phiyokjak sinai. Abo chwng oro de mansinai hwnmale, ani mokol kholojak, pholani samungno khlai sinai oro. Hainba dormoni ya do, kubuino nukhogo hai si kok khe. Chwng omo hai khe kok sungjakmani no khe, ang khe hamjasinai borom rogo chini channel rokno, chini media takhuk rokno. Hai phano ani kok khe mosi, I have nothing to critics here, to criticize someone who comes before me, nor beside me, nor behind me. Keno ang hingsa ninda khlaiyani ya. Phiya, omo khe ang khe songse songliya. Ani bangwi khe ang khe omono honai, definitely, chwng Tiprasa rok, chini tak je mamani accord sign wngmani, omo pura puri chwng, omo le mankha do, omo already nwng manjak se, omo 100% guaranteed. Chwng se tak samung tangthani, chwng kebin laiyawi, omo hai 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 hinglaiyawi, chwng tanglaikha hinkhe, United we stand, divided we fall. Bharat ha kotor wngkha unity in diversity. Abo si, omo Bharat ha kotorni tongmungja. Same as that, chwng tini Tiprasa rok, omono chini accord je ma bo manwi no, omono chwng kaham khe achok laiwi, kha kuphur bai khe uansuk laiwi, positively chwng uansukwi development no chwng tisai tulama khe chwng aphro chini Tipra ha khakchangma, tongthokma, hamjaklaima achai siyano salthang bai salkang hosinai, hathai bai harung hosinai. Twmani bubagrani message no khnadi, please, somogro rajyobasi rok nirok khnadi, ang Bangla kok kisa sa muchuk tongkha, haiphano saliya Kokborok channel ba, sani muchuk sokla hai. English bai Bangla ni interview nanai phaiya khoni bai ang kisa dukorono sasinai. Ang sa muchuk Wasbir Hussain, borom nang chini honorable our, the chief, omo chini editorial abo chini omoni North East TV Live ni. I will come to you in future. No doubt you will be right in front of me and I will be in front of you. Abo hai khe ang kok samuchuk tongjago. For the entire of this northeastern region, to bring the equality and the harmony in this region. Aboni bagwi hwnkhe tini kok khe bosi Bubagra sao boni message o je, please, दंगे, जो दंगा है, वो नहीं होने वाला। त्रिपुरा में कभी भी नहीं होगा। पर क्यों? Abo khe ani sawal. Twmani hwnkhe Bubagra ke ni twma hwnna nini chula abono buja khe, jo aroni ak no aroni butharoi yang ani o abo hor musung phaisinai ani chula o ani songnogo song phaisinai. Abo saya bo Bubagra. Omo hai leader twma hwnsinai tei, please, ang nini ono khulumjak ang samuchukya. Omo hai leader manglak. Waisa songsai naidi. Tini nwng Bubagrano jokhon ayang tongma sing kamo Khumulwngo Dukmali ni je omo o aro je bono dongkhakjakmani nukjak hwnkhe ang bari khe ani bwkhao kosto nangjak. Takhukrok bukhukrok hai tanglaijadi. Even Madam Patal no bo Bubagra sajago, bono bo khoma khlailaidi. Nirok omo ta hwnlaijadi. Madam Patal no bo tani khe Tiprasa. Bo si buchiwi ma phaithai kintu. Bo si buchiwi sakno bo nakarwi, sak sakno bo susawi, sakno bo kwthar khlaiwi ma phai phisinai hai se kok khe. Ang nugo kirima singcha Tiprasani bai Tiprasa bisingo se tabuk kwbangma omo nanglai thangkha. Ur nanglaijak tabuk bwsano twiwi, nini ayang dhormono twiwi, kirima singcha hai tanglaijadi, please, omo ani message no. Tini oro phai nukjak phaima bai se ang busuk nirokno mahanjak jakha. Tapok laijadi mukhangno. Chini o hamjakmungno mwthangwi narwk laiyani. Chini, nini, ani, chwng jotoni phan jasi. Belai khe hambai nirok media channel no bari khe khakchangkha. In future, chwng joto combinedly chwng chini Tipra haste hano chwng tisalaiyani. Chini abo samung, chini dhormo, chini kortibyo. Thank you so much. Thank you. Hambai.